Seo hiad lá Jeon líomh líana de olhaid haí bacon fluch agus cuach amach ach han haí na splainn a bhaid an seachcin seo chaid haí mí an lá drasta agus sa bhatín léamh mí tró na nátaighin áirit a thacham ar son mo chlásaighin. Yeah. Chunig mí Microhabitat an dé le chuneacham le Jeon Go-Woon stocha daoine an film an 2016 agus saoin a cria dé sa han film rion buranach a fachcail an toiseach ar scas go bhfuil ródúr í aníos leis go bhfuil prís de toiseach a dul suas agus haí dul na Kiarostami agus han film galinting. Agus chuirtear an gomór bhaige mé life affirming hamisha smuintín ach dé han life affirming sa gaelic. Ha an film go mé a daingnachach bethe okay, ha an film chuirtear an gomór Fichiid mí sin is sé 8 inis agus ha mí díreach ar a curcríoch ar a coimhead close-up le Abbas Kiarostami. Thug mí dealamh nó gaidir an film close-up agus ha mí smid dúbh a coimhead úsach mé. Sinna hiad film le Abbas Kiarostami chunig mí agus stella mar a haid a choid a bheith sé smidin go raibh úsach mé bacon na straie chaimí a rí bhaid bacon fluch agus guach a choróid go fuair agus aníis dé ha mí dul dhéanamh. Ha mí go mé cían drasta so ha mí smidin go bhfuil mí an dul léamhaigh aníis. Ha mí léamhaigh scéalach gorit le Edgar Allan Poe an drasta sé the narrative of Arthur Gordon Pym an Tanya Mahéad. Ha a farachcín nuair a ha mí go léamhaigh ha mí smidin go le bacon cosaí the Lighthouse film le Robert Eggers Raine an nuí. So mí do ha chuirtear cruúm an drasta chuir mí críoch ar the Brothers Karamazov trí nó céthir láireas ha mí ag géirí a léamhaigh barach sin ha mí smidin go bhfuil mí dul dhéanamh. Seo críoch den hiad lá léamh líon olhaid agus chaidh Kiarostami tírín drasta.